Dziwe Online TV. Takulandirani pa Dziwe Online TV. Mwaswera bwanji kwina kulikonse kumene inu muli? Mawa wa madalitso pano takubweretserani kulankhula kwa olemekezeka a Bon Kalindo pa 28 May 2024. Iwo watu alankhula zambiri mu post yawo ya lero, pomwe akulankhula ndithu mfundo ziwiri zingapo zimene ndithu akufuna kumunikira, kufuna kuwamunikira Amalawi. Ndiyeno takhalani pompo kuti mumve kuti a Bon Kalindo akutinji pano pa Dziwe Online TV. Ndilephera ntchito yanga ngati purezidenti wa anthu osauka woyamba muno m'Malawi ngati sindilankhulapo pa zimene zachitika mu dziko lino dzulo, pamene dziko lonse linagwedezeka kutamveka kunena kuti mmodzi mwa anthu amene amadzitcha kuti ndi womenyera ufulu wochokera m'boma la Karonga, amene kwawo kwenikweni ndi ku Mangochi, amenenso zina ake ndi Rayton Mangochi, anayimbira mmodzi mwa anthu akuluakulu aku Malawi First, amenenso ndi vice president wa gulu limeneli la Malawi First, the People First, ndi cholinga kuti awagule malinga ndi chikhalidwe chimene chayambika mu Tonse Alliance chogula maactivist. Iyi ni nkhani imene ili yomvetsa chisoni komanso yodandaulitsa kwambiri, kunena kuti munthu amene amadaliridwa muno m'Malawi, mmodzi mwa anthuwo a Rayton Mangochi, amene Amalawi anawakhulupirira, alowano uchigawenga chifukwa cha umphawi omagula maactivist ndi cholinga kuti azisapota boma la Lazarus Chakwera limene lalephera, ndipo sizinachitikeponso mu history kuti tikakhale ndi usogoleri komanso boma lotere. Ndinafuna ndiyapemphe a Rayton Mangochi, amene sindikulankhula mwamantha ndipo sindikuwalankhula mowaopa, kunena kuti mchitidwe umene mwapanga uja ndi mchitidwe wonyasa kwambiri, ndipo ndikanakhala kuti ndinali ine ikanakhala mbiri yonyasa. Koma popeza mwina ndi inu, mwina Amalawi akuchitani spare, komano sindikukhulupirira kuti Amalawi akuchitani spare, chifukwa mchitidwe umenewu ni mchitidwe obwezeretsa pambuyo kumenyera ufulu komanso kuwapanga Amalawi kuti azikhala mu dziko lawo mwamtendere komanso mokumva kukoma pakatikati pa mavuto amene abwera. Ndipo ndikupempheni inu a Rayton Mangochi ndi gulu lanu la anthu ena angati inuyo amene Amalawiso akuwaziwa kale, kunena kuti ngati mwasowa zochita, kapena kuti mwina tikasowa zochita, tiyeni tisanamizire nkhani yomenyera ufulu ndikumaanamiza anthu kuti ndife maactivist, chikhaliyenicho ndife anthu okuba asizinantole amene tikungopereka mawu athu ochokera palilime ngati ndife masenti, koma chikhaliyecho tili okuba. Mchitidwe umenewu usamachitikenso muno m'Malawi, makamaka mu dziko la democracy. Kunali bwino inu mukanangozichita declare kuti inuyo ndinu a Tonse Alliance, kaya ndinu a UTM munene, kaya ndinu a MCP munene, kusiyana ndi kumapusisa anthu kuti inu ndinu omenyera ufulu. Ndipo izi zikusimikizira zimene anthu ananenapo pakati apo, zimene swene ndinakupemphani a Rayton Mangochi kuti muwauze mtundu wa Amalawi chilungamo, whether ngati mwalandira ndalama kapena ayi, koma munakhala chete ndikumazichita defend kuti muoneke ngati ndinu munthu weniweni. Koma apa mwayaluka, ndipo apa mwagwidwa ndi ufiti kokuchaicha mukutamba. Ndipo Amalawi, ndikupempheni musazamukhulupirirenso Rayton Mangochi. Izi zikuchita kuonekeratu mu zichitochito zawo kuti kuchokera kwa pa nthawi yayitali a Rayton Mangochi angosintha mwazizizi. Munthu amene amanyoza maministers amboma la mu Tonse Alliance kuphatikizapo president, lero wajoyina azinzawo opusa amene mbuyomo ankatamika kumazitcha kuti iwo ndi maluku shapu, kumazitcha kuti iwo ndi madolo amakhala ku South Africa, koma umphawi utawapana lero aonekera ng'amba. Ndafuna ndikusimikizireni Amalawi. Kuti ku Malawi First ifeyo takonzeka kukutumikirani ndipo sitingazapange za chinyengo china chilichonse. Ndithokoze a Vice President Amasauko Banda aku Mangochi, inu Vice President wa Malawi First, kunena kuti moyo umene muli nawo mwaonesa chikondi chenicheni kwa Amalawi, chifukwa Amalawi akuzunzika kopsa mu dziko lino, ndipo umphawi umene uli muno m'Malawi mmene ulili, ndikumamvanso kuti anthu ena akupita kuboma ndikumakalandira ndalama kumagulisa Amalawi monga mmene apangira Alaiton Mangochi, ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho ndikuthokozeni inu Amalawi First, makamaka inuyo a Vice President Amasauko Banda, chifukwa chomukana munthu uja amene ndi satana, amene waonesa kusakhala bwino, amene waonesa kuti ali mugulu la anthu asataniki, amene samafunira dziko lino zabwino, amafuna azinamizira u activism. Inetu ndinadabwa kunena kuti last week pakana anafika ponditukwana ineyo, ati chifukwa chokuti ndinanena za UTM, zimene anthu ena ngati Alarwa, amene ndi activist wamphamvu wochokeranso ku Northern Region, anachita kuvomereza kuti zimene ine ndanena ndi zoona, ndipo mwina akanakhala kuti akunena zosempha nazo ndi Lwarayo, koma ayi, kumakanena Mangochi amene ndi nkhalakale pa nkhani yomenyera maufulu, ndi zinthu zodandaulisa kwambiri. Amalawi, dziko la Malawi likupitirirabe kuvutikira mapasipoti, pamene chikhalirecho mayiko akunja ngati anthu aku Rwanda ndi ku Burundi akulandira mapasipoti awo momuno m'Malawi, kuma Chinese uko ku Lilongwe, koma enyake ya dziko akuvutikira mapasipoti. Tikunena pano, akuluakulu aku immigration atatu ochokera ku Northern Region, 4 ochokera ku Central Region, 4 ochokera ku Southern Region anakamang'ala zulo kumene amakafuna kuti akakumane ndi Minister wa Homeland, koma iye anaona kuti akakumane nawo akuluakulu amenewa amene abwera ndi madandaulo awo sizikhala bwino, ndipo anathawa kupita ku Nsanje. Tikunena kuti Minister wa Homeland amene walephera anathawa kupita ku Nsanje malo mokuti akakumane ndi anthu amene ndi akuluakulu oyang'anira za immigration muno Malawi zigawo zonse. Zosatira zake, anthu aja adakumana ndi PS amene amuuza kunena kuti within 10 days aja amatchedwa kuti director wa immigration achite resign. Ngati sachita resign, kuchitika zinthu zoopsa m'Malawi muno. Ndipo ine ngati president wa anthu osauka muno m'Malawi ndikufuna ndigwirizane nawo akuluakulu amenewa, chifukwa zimene zikuchitika muno m'Malawi ndi zachifyenthe zenizeni, ndi zopusa kunena kuti ziko ngati ilili kwa nthawi yoyamba likatuluse mapasipoti a fake. Tikunena pano, akuluakulu ena aboma amene ali ndi ma diplomatic passports abwezedwa mayiko akunja, ndipo memo yapitanso kwa President kuchokera ku Capitol Hill kuti asayinenso kawiri ncholinga kuti kuwonongedwe ndalama zina. Olo mukayiona passport yathuyo ndi mapasipoti a mu SADC region ndi osiyanatu. Chathucho ndiye ndi chikatoni cha machesi chenicheni. Kuona mapasipoti a anzathu aku Tanzania, South Africa, Botswana, Nigeria, mapasipoti okongola, koma ife anatilozayo sindikudziwa kuti ndi ndani. Ndizomvetsa chisoni koopsa. Choncho tikuthokozeni inu maofesa ochokera ku Mzuzu atatu munabwera zulo. Information yachoka mkatikati momo ku Capitol Hill uko kunena kuti maofficers anabwera, akuluakulu a senior immigration officers anabwera kuzamang'ala ndikufuna kuti akumane ndi wamkuluyo amene amazitchula kuti ndi dolo, koma ndithu ndi 0 pa 10. Anthu aja amang'ala kunena kuti ngati akulu amene wasachosedwa, ndiye kuti apereka action yovuta kwambiri. Ndafuna ndinene ichi kunena kuti dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni chimene limene anthu ache, akuluakulu ache, amangoganiza zokuba basi, koma zokuti aganizire za welfare ya Amalawi alibe nazo ntchito. Tikunena pano, atanganika ndi kuchita progress. Kuwapasa anthu mpata akunja aku Rwanda amene kuwawo kuli zisankho posachedwapa kuti azavotere konkuno. Chikhalire nicho boma la Malawiro likulephera kupereka ufulu kwa Amalawi amene akukhala maiko osiyanasiyana kuti nawonso akavote maiko amene aliwo kuvota zisankho zimene zikubwerazi. Akuopa kuti akakavota anthuwo, iwowo sadzawina. Koma atanganidwa kuwapasa anthu akunja malo, makamaka aku Rwanda amene tinalengeza pakati apo kunena kuti akuchita president, vice president kapena president wa marefugees ochokera ku France anabwera kunoko kudzakhala nawo pa msonkhano olira maliro amatusi. Anafunanso konkuno achite ma launch manifesto, koma tithokoze Malawi First itaulula zimenezi, aboma anapanga manyazi ndikukaulepheresa mwambo uja. Chikhalire nicho mwambo ngati umenewu wokumbukira matusiwu umachitika even pa open air. Komanso titaulula msonkhano umene ujawo olira maliro okuti ndi aeni anthu aja anakangokumana mukachipinda ku Golden Peacock, ngakhale kunabwera minista, chifukwa chokuti anthu athu akuno ku Malawi ndi osowa zochita, koma mwambo uja unachitika mkatikati. Choncho Amalawi, ziwani kunena kuti marefugees amene ali ku Zaleka akumalandira mapasipoti kuzera ku ofesi ina ya maChinese, ndipo akumapereka ndi mzimayi wina amene kusogolo kuno timutchule zina. Akupereka mapasipoti, akupereka ma ID kumenekoko malinga ndi zisankho zimene akukonzekera kuti avotenso m'Malawi momuno. Dziko lathu lomvetsa chisoni, dziko la anthu okuba amene amangokhululukirana milandu. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti ichichi muchitenge mwa serious. Kulibwezeresa boma ilili kuti lizakhalenso pa mpando 2025, muzaphesa ana. Ndikuthokozeni inu Amalawi nonse. Zulo nditapereka uthenga wa amayi Emily Chilemba amene m'bale wawo waphedwa mwankhanza ndi munthu wina wakunkhotakota amene ali ndi ma connection kuboma, amene munthuyo atamangidwa watulusidwa pano, ndipo titapempha kuti inu Amalawi mundithandize ine foni, ndipo within 5 minutes, Amalawi ndakunyadirani kwambiri, within 5 minutes foni ya mayi Emily inabwera, ndipo talankhulana nawo. Talankhulanaso ndi mayi yake a Edison, malemu Edison, talankhulanaso ndi brother wake wa ku MUST, ndipo ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tikupempheni Amalawi kuti mukhale nalo banja limeneli m'mapemphero pamene tikukonzekera ulendo okuti ifeyo Amalawi First komanso mabungwe komanso maloya akufuna kwabwino, chifukwa m'Malawi muno tili ndi maloya akufuna kwabwino, kuti tiyayendere a banja limeneli tikamve chilungamo. Koma chilungamo choyamba Amalawi mukuyenera muziwe nchonena kuti munthu amene anapanga zachiwembuzi kumupha munthu amene amapita ku tchalichi, amene amawoloka dambo atatenga zovala zace ndi Baibulo, atalowa mchimanga ndikusintha ndikumuyitana ndikukaphedwa, munthu ameneyi ali connected ndi munthu wina, ndi mzimayi amene panopa tingotchula dzina lake loyamba chabe kuti ndi Janet, ameneyi ali connected kwambiri ku boma la Chakwera, ndipo akunena kuti anakatenga order kuja ku High Court. Munthu ali ku polisi, sanalowe mu khoti, akhoti sanamve nkhaniyo, akubanja sanalongosole, koma munthu uja anakatengeredwa High Court order ndikumutulusa. Ndi pamene mungaziwe inu kunena kuti umphawi si zinthu. Ife amphawi teni tizikondana tokhatokha. Koma ndikufuna ndikusimikizireni kuti pavute pasavute, chilungamo chikuyenera kuti chichitike pa nkhani imeneyi, ndipo tilolera ifeyo Amalawi First tiyapemphe Amalawi tikapange ma demonstrations oopsa kwambiri mu boma la Nkhotakota. Osakhalanso kuti nkhani za ndale, mukupanga za ndale ndi inuyo, koma ife tikufuna Amalawi amene ali mu ziko mwawo, amene ndi osauka, chilungamo chizichitika. Ndipo ndikusimikizireni kunena kuti tikukonza madongosolo, ndipo Amalawi tikuwuzani kunena kuti tikuyenera tipite ku Nkhotakota tikapange ma demonstrations ngati munthu ameneyi samangidwa. Komanso timuwululanso mzimayi ameneyi amene anakatenga court order, High Court order, kuti munthu amene waphayi plus azinzache ndi mkazi ache. Asamangidwe, akuyenda mu Nkhotakotamu, ndipo pali maplani onena kuti munthu ameneyi ali ndi plani yokuti athawe kuchokera ku Nkhotakotako. Koma ndikuwuzeni, kaya athawe asathawe, koma chilungamo chichitika. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sinimapanga mantha, ndipo ndizapitirira kuwayimirira Amalawi pa chilungamo, ndipo ndizanena chilungamo mosalekeza. The DC. Kumeneko ndiye kulankhula kwa a Bon Kalindo. Mwawamva zimene alankhula lero. Ndiyeno inu a Dziwe Online TV, taperekani comment komanso kupanga like post imeneyi, osayiwala makamakanso kupanga share kuti anthu ena athe kumvera zimene alankhula a Bon Kalindo pa 28 May 2024 pano pa Dziwe Online TV. Tikufunirani mmawa wabwino kuna kulikonse kumene inu mukakhaleko, kuti mukathe kupanga zinthu zimene mukufunikira pa umoyo wanu. Dziwe Online TV.